Ayo maju dikit, maju dikit. Terus, terus maju. Panas, panas. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, sayur lodeh si buah nangka campur kelapa bukan cermek. Awak boleh saya mau bertanya, ini abang bawa rombongan apa rame-rame? Jadi abang belum tahu maksud tujuan saya satu rombongan rame-rame kemari. Oh, tentu saya belum tahu. Jadi minta dijelasin. Betul bang. Bang ke Jalan Sabang membeli kelapa, kelapa yang kekerasan seperti besi. Kalau abang nanya saya kemari lantaran apa? Nganterin rombongan besan ngadirin acara resepsi. Wow, jadi ini rombongan besan? Betul bang. Orang tuanya abang ini. Betul, kagak salah. Udah boleh saya masuk? Tak dulu, saya tanya dulu. Bener orang tua abang? Bener. Akur. Nggak ketuker kan? Bang Egy bener-bener aja megangin dengkul gitu. Bang, kalau emang ini rombongan besan, alhamdulillah dari tadi udah ditunggu. Alhamdulillah. Yuk Pak, kita masuk. Tidak semudah itu, Ferguson. Apalagi Bang? Bang, habis madang paling enak dipijitin. Iya. Ambil minyaknya di atas batu. Kalau abang emang pengen kesini, tapi penuhin dulu persyaratannya. Waduh, jadi kalau masuk kemari pakai ada syaratnya Bang? Betul Bang. Bang makan tahu nggak ada urat-uratnya, tahu putih asli dari Rumpin. Kalau emang kudu ada syaratnya, tolong abang sebutin, insya Allah bakal kita turutin. Waduh, pengen tahu nih juragan. Lah iya Bang. Bang paling enak si bakso tusuk, makannya kudu satu-satu. Kalau abang besi keras kepengen masuk, buka dulu, juragan saya punya palang pintu. Waduh, jadi syaratnya yang namanya syarat budaya bongkar palang pintu. Betul abang. Ini siapa Bang? Ini? Iya. Ini dia jawara kampung sini Bang. Pikir saya gembok mau sholat. Lu dikata gembok, kasih pantun. Ya. Ngomongnya kecil banget, baterainya udah mau habis. Bang, bang, apa tuh? Paling enak punya banyak kawan. Kalau susah banyak yang bantuin. Berapa banyak abang punya jagoan bakal dihadapin sama jawara saya satu persatu. Wah, nih. Kasih. Coba tunjukin, lah bocah diem aja nih. Jangan-jangan dia ngompol lagi. Ayo, Tong, tarik. Ayo bangun, udah bangun tadi tidur. Nah. Kayaknya olahraga ini mah. Iya, senam SKJ ini mah. Iya. Nah. Ukuran, Bang. Oh, jangan lihat ukurannya. Habis lihat apanya? Tuh, nah, ambil. Nah, 2.000 lumayan buat di beko. Bocah tawa bae. Ambil. Iya. Kalau dia udah ngeluarin golok, hati-hati, Bang. Nah, kemarin maknya mau diiris. Dia minta duit kagak dibagi. Pas, wah, hati-hati kena Bang Engki. Nah, udah. Hah? Kayaknya habis johor nih baru selesai nih. Wet, nah, Tuh. Tuh. Iya. Tuh. Ini jurus ada namanya, Bang. Apa tuh? Kalau saya lihat jurus tepok nyamuk kena laler ini. Emang dia begini? Udah rapi. Oh. Pegang, belakangnya basah kagak? Tuh, dibagi tuh duit sama Bapak Haji. Iya, makasih Pak Haji biar sehat. Buset, Bu Haji mau diiris. Wah, udah bener nih bocah. Bagi duit Bapak Haji mau diiris. Abang punya kagak yang begini? Abang jangan seneng dulu. Abang punya jawara, saya juga punya jawara. Nih jawara saya keluarin. Maju, Bang. Ini anak siapa ini? Ini. Gua panggil bapak. Ini bapaknya. Bener lah. Ini kan ada tangan gua. Ngapain lagi pegang mobil gituin? Ya lu nyampe pikirannya kagak. Orang lain yang orang itu. Lah gua ada pikiran lu yang ora ada pikiran. Masuk gue lihat. Silo, tutup. Jadi berantem ini. Gua mau pulang aja, Pak Haji, gua masih kopi. Hah? Oh ini jago abang. Ya, yang kemarin bajunya lo kanyutin. Masih ingat aja. Goreng lo. Ini hari gantian. Gantian apa? Baju luntar. Baju ngapa? Gua manain ya? Bang, asal lu tahu, Bang. Ya. Terang-terang si obor bambu lebih terang obor belarang. Lantas. Lu jangan jadi palang pintu, palang kereta bakal gua dobrak. Gampang gerobong larangan lapar-lapar si kuda lumping. Lu kalau ngomong jangan suka sembarangan, ntar gua gampar mood lu bisa pindah ke samping. Lu jangan diem bae, lu kan bayar lu. Hah? Lu balas, gua kehabisan pantun nih. Nih jagoan gua nih. Lu tahu gua di sini lantaran apa? Oh, lu lantaran juragan lu? Lantaran gua dibayar. Lu udah tahu siapa gua? Siapa emang? Bener lu tahu siapa gua? Siapa emang? Nih, Bang. Bikin gerobak berkayu papan, ikat tali di leher kuda. Nih si bewok dibacok, ditembak, orang bakal mempan kecuali digoda janda. Kalau kan ada bini lu. Ya, copot ya. Tidur di pantat ntar nih. Bautnya copot itu. Salah. Tenang aja, Bang. Ini lu tahu nih siapa? Apa? Ini pimpinan gua. Itu pimpinan lo. Pimpinan gua, Sinar Budaya, Bapak Lima. Ini mau orang bener-bener orang punya nama nih begini nih. Si, gua nggak punya nama, Man. Wah, lo ngomong-ngomong janda pulang ngebukin bini lu nonton. Awas, tarik, Mang. Ayo kuno, datang. Oh, tarik. Tuh, ya, gua kata apa nih tuh? Ya, gila ya. Gua kata mah duit. Lah kopi di gelas. Tinggal air panasnya doang, Bang. Mas. Adem. Ya, tuh. Siapa yang berani ngambil? Ya, ilah pakai kaki ngambilnya. Puasa. Dulu di sini Kang Dadang semua kali bang. Nyawernya pakai kopi bang. Kita doain yang nyawer kopi, yang nyawer duit biar berkah hidupnya. Iya, biar bisa berangkat haji, rezekinya banyak kagak habis-habis. Amin. Iya. Ntar habis ini termos lempar ini. Mas. Kopi lagi. Ini mah bangsa dua renteng dagang ini kita. Terusin, kagak apa-apa berkah. Oh ya, alhamdulillah kopi juga melek. Kayaknya yang lemparin kopi mah tukang warung nih. Awas berkah. Iya, emang kopi kedemenan gue ini. Apa? Baba lagi mau ngomong. Ya biarin lu babak lain aja, ngapa jadi ngatin orang? Sita. Oh. Ustaz biru itu biru ya, dikasih anaknya mah iya udah. Nah itu. Nah, baru jagoan gua. Pun lu mau ngapain di situ? Ayo, dan lu dia mau ngapain sih? Tuh. Ini ngapa lagi sih? Ya, elah Pak, ini bagaimana Pak Haji? Kemarin salah, sekarang salah lagi. Ya, dulu. Gua tanya lu jatuhnya dari mana sih, Wong? Nggak pakai baju, pakai sarung, pakai salah begini. Ke bawah, masukin sini. Muka lu copot dulu, muka lu copot. Jangan. Copotin, salah berarti. Ke bawah, masukin kaki lu. Tarik, angkat. Ah, buset biji gua. Ya, orang semoga bisa bewok tuh. Tuh, udah banyak yang mau nyawer itu. Waduh. Gua tahu caranya apa. Ya iris aja, Pon. Udah lunas ini. Awas. Apaan? Iris. Main iris lah ya. Buka baju. Udah pakai baju dalam terbalik lagi dah. Jawara nggak sekolah begini nih. Ya. Lah, lah. Lah udah kayak sundel bolong. Ini ya Allah. Ini jadi jawara jadi gembel ini mah. Lu sentimen apa gua? Lu bukan baju kayak sarung bikin atas doang. Ini gua jadi sundel bolong ini. Ngatur dari parah lu. Wah, bocah tawa kenceng banget nih, Wak. Udah jangan marah nih duitnya. Ayo, bekalain dah, awas. Ya bukan apa gua masuk angin. Udah ketuplok kopi. Ganti. Emang robek apa? Enggak. Nah, jangan diterusin banyak orang. Iya. Ayo. Ayo. Lu jahit, ah, balu-balin dong. Aduh. Oh, begitu. Ditempelin. Hah? Nah, gitu. Tuh. Iya. Mak, jangan diterusin. Bininya nonton lu. Lah kasihan. Ah, bagaimana? Malah main palang pintu habis nyuci. Kalau lagi sebagai jawara lu. Iya, tarik, Pak, tarik suruh pulang. Nih, Suruh pulang. Suruh pulang. Gua dibawa-bawa kemari nih. Lu tanggung jawab lu. Gua kagak jangan ngikut. Oh, pulang bini lu marah-marah. Bawa aja, bawa. Ini aku mana nih? Jadi lupa kan pakaian belum dijemurin. Bang, pokoknya mau orang mau tahu 2 kali main baju saya pada sobek. Kena gantiin gua. Bang, bagaimana Bang? Jawara pertama udah jatuh, apa masih ada jawara yang lain? Bang, itu mah bukan jawara sebenarnya. Siapa itu? Tukang tenda saya dandan. Wah, ya, boleh jadi. Nih jawara yang asli, Bang. Waduh, kalau itu biarin nih. Mana? Jawara saya yang paling ganteng saya turunin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawara sopan amat ini ganti. Maba, ayo masuk yuk. Ayo. Hah? Apa? Buset lu enak banget main masak-masuk aja. Lah emang belum boleh. Lah belum boleh, lu kagak lihat di sini aja juragan gua lagi joget di depan situ. Panas-panas di situ. Lagi nungguin tetamunya dia. Lah ini gua anjurin. Lah lu kagak bisa main masuk-masuk aja dong. Apalagi yang kurang? Lah, apa namanya? Salam udah barusan. Salam udah lu praktekin tadi. Ah. Simbol silaturahmi salaman juga udah barusan apa lagi? Udah lu lakonin tadi. Iya, Gua yang gak mau tahu nih maksud tujuan lu kemarin mau ngapain? Mau makan. Nganterin besan, mau makan. Lalu mentang-mentang siang-siang penari bolong Nah, kan. iya belum sarapan juga gua. Jadi kemarin gua rombongan mau makan. Ah, Mau makan. mau makan apa kondangan, Mak? Kondangan, jangan makan ya. Makan jangan. Mau kondangan. Jadi gua satu rombongan. Ya, Biar amplopnya gedean. gua yang jelas. Gua tanya nih rombongan dari mana? Dari mana ya? Ya, gua juga baru ketemu di depan. Dari mananya? Nah, dari mana lu ini? Cipedak. Kagak. Sama. Pokoknya yang gua dengar Cipedaknya doang. Dari kampung Cipedak. Ya, ah, itu. Jauh-jauh kemarin pakai besan. Mau besan. Mau besan. Ya. Bawa satu rombongan. Ah, Jadi begitu. lah, bocah ya. Benar. Ini yang ditungguin nih. Eh, biar ini. Gua masuk. Waduh, waduh. Eh, lu kasih tahu sama juragan lu. Tadi siapa nama juragan lu? Belum kenal. Lah kan takutnya dihitung-hitungin salah orang. Gua ketemunya di baru di depan. Ya lu tanya dong. Bapak namanya siapa, Pak? Ah, Baba Minan. Nama saya Ricky Harun. Baba Minan. Baba Minan. Ya. Gua tanya dulu, benar Baba Minan yang ditungguin? Ya Benar. bener masa bla-blanya salah. Lu lagi ngira aja. Bang, sekarang pilih jangan pakai lama. Eh, Jakarta kampungnya Betawi tempat orang mencari makan. Gua kalau ngadepin lu kagak lari ntar ucus, lu gua kejar berantakan. Eh, jangan. Ngapa? Habis operasi sesar. Habis operasi Kalau begitu terakhir kali kata rombongannya Baba Minan, tolong beliin dia peci hitam gua dipakai ke pesta hajatan. Maksudnya? Nih, Baba Minan sama rombongannya benci yang namanya berantem, mendingan jalin tali persahabatan. Waduh. Jadi maksud lu nih hari siang hari lu ngajakin dia apa? Panas banget. Panas banget. Yaelah, lemah gua nenek-nenek di belakang belakang udah pada lucu. Silakan bagaimana ini mau diterusin apa dah? Hah? Terusin. Pokoknya di siang hari saya bagaimana kata juragan? Nggak ada damai. Nah, awas. Kagak mau damai. Kagak mau damai juragan. Sikat. Awas. Bagaimana? Ayo. Eh, jangan mau damai, jangan mau damai. Enak aja. Ya. Nah, Baju gua sampai begini. Tambahin lagi. Baju gua jadi kayak orang gila. kalau lu kagak dikerokin, Bo. Apa? Lawan. Kagak mau Kasih damai. masuk. Nggak mau. Nggak boleh damai. Kaki. Pakai loncat. Pakai leher. Nah, Pak. Lampunya jadi dua itu tek tutupin. Ilah ilah. Awas. Tuh, tek 10 tek duit itu tek 10. La ilah ilah berkah alhamdulillah. Ya, lumayan buat beli kot ya, dalamnya rem. Iya, nggak ini bukan kampanye ya. Awas. Tuh. Berisik bener. Awas. Belum ada. Apa lu marah-marah aja? Ada. Ayo nyawer. Pede banget lu. Ini. Ada. Ayo. Gua tarik. Ada tuh, nang aja tuh. Berkah. Iya, tenang aja cuacanya. Ada. Tuh. Tuh. Aduh, pakai duit. Ada mulu. Ya ambil anggur. Telan. Mana asin. Telan. Apanya lu telan? Telan. Biji. Eh, jangan. Tuh. Tuh. Ya, ilah jawara aku awas banget duit. Awas duit. Iya. Ya, udah dicolek-colek nih di belakang. Awas, awas. Tuh, kaki tuh, kaki tuh. Ngapa sih teh tangan lu? Buset nyemplung di kopi duit. Lah coba itu. Bocah pisan, wah, wah. Luntur kagak? Haji Juanda matanya melek ngopi. Enak asin. Lah. Tahu nggak itu? Air kopi. Campur ini air kencing. Lah, air hujan. Ayo. Awas. Ya ini bahasa Inggrisnya don't try it at home. Awas, Bang. Bang Genyek. Jadi jangan coba-coba di rumah tanpa didampingi oleh orang-orang yang profesional. Awas, awas. Awas. Nggak diambil. Wah, Tek, lu jangan dekem di situ, udah kayak kucing lu. Hei, Apa? Lo yang mau makan apa? Yang mau makan, oh, lu juga mau makan ntar lu. Tanya mau masuk mau pulang? Ya mau. Ya mau lu sini maju, lu nggak di situ, PA. Ayo. Jangan pulang nganter. Ini terusin, Mbak. Terusin. Ayo. Awas. Ya. Sabar ya, Bu. Bentar lagi. Awas. Nah, tuh kelarnya, as. Jangan, Jangan, jangan diterusin. Pacarnya nonton. Ya Allah. Jangan ya. Biar gua yang nanya dobel. Apa? Apa? Bu Amis. Jangan batu ah. Bang. Aja Pak kagak. Bagus, udah panas capek. Bagaimana, Bang? Lu ngapa sih teh kaki lu? Panas. Panas ya? Iya, besok juga panas. Mohon maaf ya. Iya, ini bagian dari budaya. Mohon maaf sekali lagi. Gimana, Bang? Jawara Palang Pintu udah berhasil kami dobrak. Apa saya rombongan keluarga besar-besar udah bisa masuk? Bang pergi kondangan ke Cisauk makan ketupat di belah tua. Abang beserta rombongan udah boleh masuk karena tempat telah tersedia. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukurillah azka salati wa salami li rasulillah azka salati wa salami li rasulillah alhamdulillah.